Azul fell-awen, azul fell-akent merra, wid i d-ismeḥsisen, d-iniɣ, ssarameɣ-awen tazmert yelhan, ssarameɣ tgerrzem merra. Donc, ad d-mmeslayeɣ kan s lemɣawla ɣef usentel i ɣef d-hedreɣ ussan iɛeddan, i ɣef d-zzuzreɣ zgellin. Asentel n tmaziɣt i uheyyi n lbak 2023, i wid d tid ara d-isɛeddin lbak aseggas-a. Donc, lḥemdullah, atan iwefeq-aɣ Rebbi, yeffeɣ-d usentel, ixuṣ kan akken ad t-id-azneɣ, wa t-id-zuzreɣ yid-wen. Donc, asentel i uriɣ nekki, donc, aḍris nekk i t-yuran, isteqsiyen nekk i ten-ixedmen. Akken tettwalim daɣen, sya ad d-xedmeɣ ugar neɣ azal n 25 isteqsiyen. 25 isteqsiyen ideg ahat llan tuget n yisteqsiyen i yezmer ad d-yemmager unelmad n lbak deg ukayad n lbak. Donc, 25 isteqsiyen ahat d ayen kan. Sya ad d-jemɛeɣ akkit ayen yezmer ad d-yemmager unelmad, fkiɣ-d aṭas n yimedyaten, aṭas n yisteqsiyen. Ayen i yeɛnan aḥric n tesleḍt, fkiɣ-d snat, tasleḍt, yeɛni, d wayi d aɣbel neɣ ahat i d ugur i d-ttmaggaren tuget n yinelmaden. Donc, fkiɣ-d snat n tefyar i walaɣ lhant aṭas, gerrzent, i wakken ad yefhem neɣ ad iẓer unelmad ayen akk i izemren ad ilin di tesleḍt. Donc, fkiɣ-d aṭas isteqsiyen ɣef wayen yezmer nniɣ-d d-yemlil unelmad deg ukayad. Donc, nenna-d azal n 25 isteqsiyen. Ur cukkeɣ ara ahat ad yili usentel n lbak i deg ad ilin 25 isteqsiyen, ahat d awezɣi. Maca akken i d-nniɣ, d asentel neɣ d asuji uheyyi, i wakken ad iheyyi iman-is unelmad i wass n lbak, ncallah. Ad nsegru kan s wawal n taggara. D acu ad d-ssutreɣ seg-wen, ncallah, mi ara d-azneɣ neɣ ad zuzreɣ asuji yid-wen, ssarameɣ kan ad tpartajim neɣ ad tzuzrem akk d yimdukkal-nwen, s kra win i yesɛeddayen neɣ tin i yesɛeddayen lbak, ad t-izzuzer neɣ ad t-tezzuzer. Ssarameɣ ad tceyyɛem akk yimdukkal-nwen, ad tpartajim anda ilaq, ad tpartajim akk d wid i yesɛeddin lbak aseggas-a. Donc, d ayen ara wen-d-iniɣ, tanemmirt imi d-tḥessem ar da. Ncallah kan ssarameɣ ad tpartajim le maximum bac ad yaweḍ akk, ncallah, ɣer wid i t-yeḥwaǧen. Tella yiwet n tɣawsa daɣen ad d-mmeslayeɣ fell-as. Donc, win i yesyan deg usuji-ayi neɣ ixdem-it, neɣ yufa lḥaǧa ur tt-yefhim ara, neɣ teṣɛeb-as, tewɛer-as kra usteqsi, ur t-yefhim ara, neɣ ur yufi ara tiririt n kra usteqsi. Donc, ad d-ikontakti, pas de problème, ad t-id-nessefhem, ncallah. Ma d la correction neɣ tiririt n usentel, ncallah ad nexdem la vidéo, ma iwefeq Rebbi, ncallah ad nexdem la vidéo, ad d-nessegzi asteqsi s usteqsi, s telqay, ncallah, ad d-nessefhem akk d acu i yellan, u ad d-nefk kra iwellihen i ilaq ad ten-iẓer unelmad neɣ tnelmadt n lbak, i wakken ad sɛeddin akken iqwem. Donc, di taggara, ad wen-d-iniɣ tabɣest yelhan, afud iǧehden. Tanemmirt.